isad mulle meeldivad väga meie koos matkamisel. Ja kui me saame olla koos terve nädala vahet, siis ma tahaks, et see oleks eriline. See on ikkagi sinu poole 13. sünnile. Kas me saame muidu homme ka kalale minna? Ja muidugi, kui ma selle sassis ongi siin lahtsena arutatud. Sorry selle pärast. Ei, ma tead, on lubas vihm, aga ma arvan, et nad eksisid. Päike ei ole paista. Ma olen kuulnud, et pärast päikest kala ei näka. Kas see on tõsi? Ja, see on tõsi. See on tõsi. Ja ma olen kuulnud, et see... Tead, see jah, see vihmaga ongi nii. Kui see sadama hakkab, siis jääbki sadama. Ja, ma arvan, et ilma tead ikka oletus. Ma ei tea, täiesti ilus ilma on. Olu Erki Sander, te kate ruttu laagrisse tulema. Me kuulsime raadiost, et tõsine torm on tulekul. No, tore. Nüüd kala kindlasti ei näke enam. Ja. Aga muidu, Liisa rääkis mulle ja Jaagul ühest tornaadus, mis ta telekast nägi ja... Tead, see Liisa on elav kujutusvõime. Pole kujus karta. Võimalus, et tornaado meie maale tuleb, on väga väike. Ära muretsi selle pärast. Vaate, väike pastagi on. Aga kas sa muidu mäletad seda draamat, mida me nägime tädi Tiia ja Anu Priidu koguduses või? See välk ja suits. Ära lase selles ennast hirmutada. See kõik on välja mõeldis. Okei. Okay. Jaa. Välja mõeldis. Kõik. Ma saan aru, et see aga, mõtled... jah, ma just tassin öelda, et ma tassin oma elu Jeesus elan see lõppu, aga sa tassid ju enne lõppu ära minna, et ma olen... Sa aru, inimesed võtad seda piiblit liiga sõnasõnalt. Ära usu kõike, mida sul inimesed räägivad. No näiteks võtame nagu selle Ameerika presingu, selle maaduse. Kõik teavad, et see pole päriselt. Ja ometi nad teeskivad ja naudivad seda. Nii et Jaak ja Liisa on siis elamas seda valet, sest nad võtsid ju Jeesus oma ellu. Muude, Tiina on nagu vana isa. Ta usub kõike. See ei saa olla tõsi. Ja nüüd ma arvan, et mu võtta Tiina, võtta vee lapsed on ka nagu läinud nagu tema moodi. No. Aga ma tahan olla nagu sina isa. Ma ei ole rumal, see Jeesuse värk ei saa ju tõsi olla. Külmaks läks. Pilju on täitsa tumedal. Kule, täme vist tagad saab. Vaidab, et hakka kõik sadab saab.